Cas nkaus ua neeg nyob li thiab. Kuv los nrhiav seb kuv tus hluas nkauj nyob qhov twg no ha. Es koj tus hluas nkauj hu cas na? Hu Maiv Paj Kub no. Nyob ntawm nram nrad mas. Hu Paj Kub no tiam sis kuv mam muab ib daim duab koj saib seb koj puas paub os txiv ntxawm. Muab los mas. Daim duab kuv nqa los tib si, kuv los txog tom tshav dav hlau ces pom nws tuaj tos kuv li ces muab tau ib daim duab no rau kuv nqa los xwb. Koj ua txiv koj saib seb koj puas paub nws nyob qhov twg. Daim duab no mas tus ntxhais no mas yog nkauj Hmoob Hawj na, zoo nkauj tshaj plaws hu ua Maiv Nyiaj no. Los, Maiv Nyiaj no. Koj paub os? Paub mas. Nyob qhov twg txiv ntxawm? Lawv nyob nram no tab sis mas pheej yog qab deg lawm ces koj mus nrhiav nrad tau mas hu ua Xoo Xab Maim no na. Los, Xoo Xab Maim. Li ntawd mas, li ntawd ces ua tsaug na txiv ntxawm na. Yog thiab uas yog kuv tus hais nim ntawd na, mus noog soj. Tus ntawd zoo nkaus daim duab no, thiab uas yog kuv tus hais nim. Nyob zoo os, saib daim duab no mas nim. Yog kuv tiag sav, es koj niam los tiag tiag ntag. Los mas hais nim, zoo siab tshaj plaws li os, tau ntsib koj lawm. Koj los koj lawm, zaum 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 mam tham os. Mas nco qab tshaj li os. Kuv mas yog koj ib yam nkaus li os hais nim. Koj paub na, kuv tos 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 koj kuv laus tag ni na, koj tsis txawj los li. Kuv muaj hauj lwm thiab ua hauj lwm tas li xaus txij xuab moos xwb twb tsis khoom los li kuv thiaj li nqa koj daim duab coj los nrhiav koj thiab kuv hu koj no has, zoo nkaus koj lub foos kawm thiab hu tsis tau koj kuv thiaj li tsis tau qhia koj xwb os hais nim. Kuv los txog lawm ces kuv zoo siab tshaj kuv pom koj na. Kuv lub foos nws tiam na. Los, kuv lub foos nws tiam na koj thiaj hu tsis tau kuv na. Ua los, txhob txhawj, kuv twb los txog lawm ces ib ob hnub no mam coj wb mus yuav ib lub kom haib rau koj. Cov Samsung na, tawm tshiab no zoo ntag na. Koj lam los los yog koj los noj peb caug los yog koj los ua tsi na? Kuv los txhob txwm los yuav koj nrog kuv mus nyob teb chaws Amelikas ntag hos tus hlub. Los puas yog tiag mas? Tiag tiag hos. Koj hais rau kuv muaj siab luaj na. Tsis hais tiag tiag mas rau qhov tias wb twb sib tham hauv saum huab saum cua ntev ntev lawm, hais lo lus xwb es kuv twb zoo siab los pom koj kiag no ces koj hais zoo siab. Txiv hlub thiab zoo nkauj tshaj plaws li os. Es kuv nyob kuv ib rooj tuaj ntshe tsam koj ho muaj. Koj tuaj los? Tus hlub, tus ntawd twg no? Tus ntawd yog peb dab laug. Puas yog? And Lai Thauj and from America and you? Hnub no es zoo li huab cua zoo yom, huab cua zoo yus xav xav ntawd neeg thiab, neb puas muaj xiv li ntawd mas los? Dab laug, tej zaum pob cua los yog a kaj tsis zoo xwb. Tej no kuv tsis paub paub na, koj pab kuv tus nrog na. Tus pum na, koj los ua cas thiaj tias yog koj tus dab laug xwb cas tam sim no nws hais li ntawd mas kuv lub los. Koj xav koj los nrhiav kev tuag xwb yog. Saib txiv txiv tus kwv, saib txiv tus kwv, muaj tsi mas tham lauj. Hluas nkauj no yeej yog tus hluas nkauj tham tau ob peb xyoos no lawm, tus ua siab ntej, ua siab ntej, ua siab ntej. Tuaj kiag mus deb na, tus no tuaj lub teb yog ntxiv na. Yeej muaj mus deb. Cov nyiaj kuv xa tag nrho rau koj thiab, kuv pib nyab hoom los koj tsum them rau kuv na mus deb. Koj siab phem no heev, lim hiam no heev. Yog kuv tau koj xa kuv, koj txaus siab koj xa koj los a. Tsis tau los, koj tsum them kuv cov nuj nqis thiab, kuv xa peb txhiab rau koj na, koj tsum them rau kuv na. Koj yuav au nyiaj los koj au nrig no los? Ua txhob koj li ntawd, seb koj au nyiaj au nrig xwb lauj. Kuv mam mus. Siab phem no heev, kuv mus na. Dag yus los dej tsis deb li, siv tas nyiaj ntau ntau thiab. Tus nkauj nplog mas siab phem heev ntshe yuav tsis thov los tham cov hluas nkauj nplog thiab, yuav tsis los saib cov hluas nkauj nplog teb chaws no li. Siab phem heev no.